Maayong adlaw sa inyong tanan mga abyan kag utod sa Ginoo. upod naman sa inyo sa sining ang aton na palatuntunan sa kahanginan tinapay sa kabuhi. Nagapasalamat kita sa Iglesia sang Don Baptist Church nga naghatag sa aton sa pinasahi nga kagayunan nga mapahayag ang pulong sa Ginoo paagi sa aton family daily devotions. Gani iaman naton ang aton mga kaugalingon sa pagpamalandong naton sa pulong sa Ginoo paagi sa aton palatuntunan tinapay sa kabuhi Ang aton manughambal subong isa ka missionary emeritus sa Christ for the Philippines Missions Agency kag subong man radio pastor sa tinapay sa kabuhi Gasper Radio Ministry ihatag naton ang tion sa kay Pastor Pert Alparaki. Mga bian, nagalambot naman sa inyong mga puluyan aton pinasay nga pala tuntunan. Nga ginatiguluan tinapay sa kabuhi. Why is this special? Nga pinasay ginini? Kay wala naman sa pinasay misay kundi ang pulong sa Diyos. Agree? Ha? Amen to that? Mga bien, wala na. Kaya ang pulong sa ino nagatudlo sa aton sa pangabuhi nga matidlo. Ang pulong sa ino nagatudlo sa aton to be honest, not to live a life of hypocrisy. Ang pulong San Diyos, sa Diyos na sa ito na mag, uh, magpangabuhi mag kita sa Diyos noon. Di may maayo pa dira. Na nung sundun tayo sa kalibutan na katulong sa aton nga magpagsugtan uh, tayo na ibukan sa aton noon. Ha? Ang pagpangabuhi nga hindi suno sa pulong sa Gino. Gani special gin ang pulong sa Diyos. Subong sa ginsiling ni ni David, sa mga Salmo 119, versikulo 105. Basa tablay na kapahin sa kasulatan. Psalms 119, verse 105. And many of you, I think, memorized that verse na. 119, uh, verse 105. siling ini nga bain sa kasulatan. 105. Ang pulong sa Diyos ay kasiling. Ang imupulong, Suga sa akon mga tiil, kakapawa sa akon banas. Thy word is a light unto my feet and a lamp unto my path. Di ba lamang ito din na? Kung sundon tang pulong sa Diyos, amoy ng suga na magagiya sa aton sa dalanon nga matarong. Dalon ni matarong. Napamangkot ang iban nga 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 mga tao di luyag sinaaw nga lain nga dalanon nga ila ginalaktan yaw ti ginasabat mo na sa bible klaro man na sabat sa bible sina silin sa bible because they love darkness rather than light kay ila naluyagan niya ang pangabuhi sa kadudurman, sabaylonga suno nila ang kapawa ang Ginoo nga among suga sa ila right te man ang uh, kadudulman na kasimbolo ina sa pangabuhi sa salamo. Sa din bala ginahimo ang mga bagay ng Diyos to. Ang mga makawat, ang kapangawat sila ko nadlaw, masamigin sa gabigin ng Ang mga mahigko nga buhas ng tao, ginadim nila lang suga sa ila, gina sa utan, ako na, no? ano, hindi na kita'y gamitan nila sa mga sa ano ini sang yang masuka, sa nagkalalain nga masuka konjusib sa naluyagan sa unod amo na iya ang madulong nga pagpangabuhi kay iban pa gid ang pag pangabuhi sa sala ang pagpangawat ang pagbinutig mo na madulong nga pagpangabuhi anyway amo ini kun nga importante gid ang pulong sa Dios kag amo ni aton verse for today nga inbasa na sa inyo kay ang pulong sa Diyos ang mga suga sa ato matiil, kagkapawa sa ato madalanon. Okay. Nadumduman yung ato verse last uh, last time. Nga naging text sa ato pagduon sa mga Salmo 190 as sa mga Salmo 90 versikulo 12. Nano si David. So teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Ano ang paagi nga himunta. Agon mga mangin malamon kita sa aton nga paginawi sa adlaw-adlaw nga tanan. Number one, gid, sabit na akong diri, is to have a godly response as the wise way to spend our time. To respond with a godly, in a godly manner sa nagkakatabo sa kabuita ini nato pagtugutan niya ang unod sa pagkontrol sa aton kung may mga nagakatabo sa kabuhi naton kabay pa nga ang mga responses naton maging blessing ini tiban eh nakita na nun ni sa Madam o kato At sa tungya sawa na kristo yung banda yabaw kada gabi hubog kada pauli hubog di siya yung na mo Tay niya ulo kun ano ang niya agud nga ma man niya bana mapahangop niya nga palangga ini gihapon bisan mo nang gidihimo niya ti magpauli ng bana niya kay man ti kuno bukay di ka nakatatap sa gulingon mo ginasibinan pa niya ni ha ginaamanan pa niya sang mainit nga pagkaon ang bana niya Amo na godly response kini niya? Diyos nun yung response. Nga ulihi? ito sa si miracle. Nga paagisad to, ang banan niya na kamuklat na ay ano man kuya man daw sa buang kuya nga muna ni nga asawa ko ginahimu gina, sige pa kuya sang pahubog di na kong siya and resulta ad sa Diyos nun o kung malamong nga response na ginhimo sa iya asawa sa iya. Yeah. Di, kung nabihili bawa itong asawa to kada pauli isang mana niya, pabarakan niya man sang uh, pamuyaya buya. Na ano kung man himo hubog na, mo na bravo firme. Why ka na papangabuhi ito, why it's kanon? kung namun nabihili response niya. Anong matabo dira? Hindi nagdugang na lang. So, this is one way of having a, a godly response. Ay can go into that we should apply biblical principles, not worldly principles, not carnal principles. Pero mga prinsipyo ngay apply ta sa atun pagpangabuhi na sa sining tuwing ngayon twenty 2021. Lord, help me to apply your word, or we call it biblical principles, sa mga nagatabo sa kabuhi ka. Ta. Amo na, may Christian karoon nga, they have their own, na ila sila ay Ten Commandments. Ang ginasunod nila na. May nabasaan gani. Ako nga Ako akong kanami, man nga i-share ko sa inyo. Oh, hindi ko na ito nabutang uh, namin itong uh, i-share ko sa inyo. Uh, tawagin nga family rules. Oh? oh? Ipadako ko ini, kagibutan ko ini ito sa amon nga gamay nga resort sa James Family rules based on the scriptures. Number one, always be honest. Tami ah, ang prinsipyo. And the verse for that is Proverbs 12, 22. Biblical. Aras sa Bible na. Ikaduhang nga rule is to count your blessings. Isipon mo mga blessing yata sa Ginoo sa imo. Sa kalipat kita sa nay. Na focus eh. na kita sa problema ta pero ang papakamay sa Ginoo nga nagasulubra na nabaton ta da -da daw daw bisan banghangin, Ang init nga ginaagom ta wa eh, kita kalipat sa pagpasalamat. Number two na. And number three is you forgive and forget. Oh hindi ginayamay mo kung kaysa nga uh, masakit ang balat siya gunta. Bisan kita sila. Just forgive. And help and help uh, God's help to help you forget it. Hindi ka siling ka pastor, I don't think na malipatan mo na. <laughs> Ate, hindi man, no? Aragi na utok tayang nga uh, mabalik naman na. Uh bisan pa napatawad ni mo sa na siya, nagabalik sa imo ng salangan na himo niya sa imo. Pero matawang siya ngay imo o ni mo, nami mga suggestion, nga ako napatawad na ni siya, maghimo ikaw sa mga bagay nga ka niya nga sinsiro gini ikaw sa imo ginahimo. Ayhan, na uh, kung anong mabuling mo sa iya. Ayhan, pagpangamuyo. Di amat amat lang na madula na malipatan na nimo na ang problema nga nga naglulambot sa inyo tunga. So may God help us to forgive and forget. Ang ikapat nga rule, family rules, eh. be supportive to one another. Be supportive. Be sensitive to the needs of others, especially in your family. Kanami naamigin niya kung pamilya niyo, kung binuloy ka mo mo. Di ba? Kita ni mong isang nga uh, daw, tama na, about purti na obra niya, buligan siya. Nga naman. Di kanami sina. na. Nga nagabuligay. Ari sa isa kamay nga, nagabulig siya, takot sa ina kasi kami, nabuligan siya nga uh, bata. Di ka na nga nagatimbang ang bata niya, takot sa ilagay sa Supportive mo. Di ka nga may lipay mo na siya, nga ba, salamat nga ako nga mapuslan ko ng bata ako nga lalaki. Supportive. Sunod, number five is, you keep your promise. Nanungin sa adni mo, tumanon mo. You want the respect of people? one way nga marespito ikaw sa tao kung ang ginasaad mo, ginatuman mo. Pero kung hindi ah, hmm, na gani, ah, si ko na saal lang asaad, way ang saad, huwag man na ginatuman. Why na siya sa imo. But if you're an honest man, nga kung imo ang imo ginasaad, ginatuman ni mo ini, you will gain the respect of other people. Especially your own family. Your brother, your sister, your mom, your dad. and others. By being honest. Ang aton verse na, kada isa ni may verse mo. Romans 4.21. Sulat nyo na, no? Uh, kung uya ka mo kopya sini, you ask kay kung anta ka mo, taga mo. And then the second to the last, nga rule in the family is to comfort one another. Wow, importanti manis sa family. Kahit di, sino lang may problema ako? Ha? May problema kita? Hindi ko makita mo, ngayon mo nga daw, may problema sa ayo Comfort. Eh, makapangawa mo para sa iya, ako malaygayan mo siya. Hmm. Tapos, umangod ngagamay, nga gamay nga, nang sila to sa plaza, nang na sila sa inyong pagpakaisa, Te ni medyo si sulo sambel gid ning iya bibig ni. Te daing ko gusto sang iya uh, nga bayi dala pa uli. Te dako tu yang comfort sa iya. Te ali bawa ko gid pabayaan na siya. Undi daw mabatyag man siya nga daw gin ano ni gin sikway siya. Comforting. So ni di best by, by touching people. Abi niyo dako na nang bagay mo. Kundi ka hambali bawa agbayan mo lang na siya namin na na para sa iya. Kala binagin mo kapangamuyo ka para sa iya. And then, above all, ah, ang verse nato sa Comfortia is 2 Thessalonians 4.18 And the last rule here in the family is, above all, you guessed that already. You should love one another. 1 Peter 1.22 1 Peter 1.22 Sulitong gina. Always be honest. Proverbs 12.22 Count your blessings. Psalms 34.1-3 Forgive and forget. Micah 7.18 Be supportive of one another. Acts 20.35 Keep your promises. Romans 4.21 Comfort one another. 2 Thessalonians 4.18 And above all, love one another. 1 Peter 1.22 Oh? Uh, masulod man nato ni sa itong ginatunaan karun Bahin sa relasyon natin sa iban nga mga tao. So, have a response. Second is, apply biblical principles. Kang ang sunod rin, nga way of uh, being wise, uh, apply your hearts unto wisdom, have a product of a disciplined life. Ang makatuon kita sa pagdisiplina disiplina sa guling ta. Kaya e, di daw biktimagi kita dito na. Ha? And one way or another, hindi kita disiplinado o klase sa mga tao. Pero na-notice ninyo, mga tao nga nag-successful sa ilang sa ila career, sa ilang ginahimo, kung may pagdisiplina sila. Disiplina gin ni Bala? O po may gigamos na sa akin? Ako ba ay kita disiplina? Tinano na lang to? So, this new year, 2021, one way of being wise and a way of life is to ask the Lord to help you to discipline yourself. Na? Para sa mga atlet, Bala? Ni Bala? Ni Bala? si ang uh, number one yung ilustrasyon nato sini si Pacquiao uh, ba o git hindi git ma describe nato ang pagdisiplina ni Pacquiao sa ulingon niya o nagbaskong ng tapong ni Pacquiao na kwan git todo todo ginaya nga uh, ano ni uh, practice git dalagan kung nanon lang siya pa lang ang boksidor nga nakaangkon sa walo ka world records ha huh? walo. Wala siya nag-champion sa isa lang ka-level sa uh, sa boxing, kundi sa iban man yung level. Ha? Flyweight. Kaya iba pa Walo gid. He is the, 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 only boxer. And we are proud of him. Namay pag ikay nga, hindi lang nga nag-amok sina, kundi nga nag-Kristohanon gid siya. Nag-Kristohanon gid kita nakita tagi niya sa life niya ang mga matutunyo pagkristuanon mo. Ginabotay niya sa buhat, hindi lang nga uh, sugid nga uh, sugid. Uh, one time, kita ko nga abaw, ang katay sang tao sa pagalawig, magtag siya, tag sa kalibo. nanahimok niya na tungod sang guma sang sa gumasang Diyos nga sa kay nanggumas ang ginawa araw sa iyo, nagtulod na sa iyo sa pagbulig sa ibang. Hindi lang amoy na, damo pa rin ang ni Pacquiao. Why? Because he loves the Lord. Because God is in control of his life. Hindi lang naman kahatag siya, kundi nagawali pa siya. Notice ninyo nga in English ni Pacquiao na may na. Masala-sala man kung siya grammar niya, pero mayo na siya magambal. Because He has that personal relationship with the Lord. So, a disciplined life. You desire from doing things that will hinder you from reaching your goal. Okay, last year, na ano to malaseng <laughs> ni mo ko na wai wai gituaw. The wai to yema kabulig sa akon na growth out. Oh, di yung sisaw nyo eh? Kung ano mga mo mo last daw nagasablag sa iyong pagtubo, uh, iba na muna na. Ha? Tadlungon muna na. The goal of a Christian is to glorify God. He must refrain from doing things that will not glorify His Lord or His Savior. Amo nang kwan gid niya mo. Amo na permigid, i-remind ako lingon tas ng 2021. Lord, help me nga ang ginahimo na ako, makaglorify sa imo. Kung hindi kani pasayluwal ako, gino, you ako. But this is now my desire. Nga mahimaya na ako, ikaw sa tanan ko nga ginahimo, I will refrain myself from doing things that will not glorify you. Oh. No. Simple lang ini di ba? Tama ka simple sini. So ask yourself, sa ginahimo mo, can I glorify God by doing this? Di ko hindi, kung hindi mo na ito sa bintana, kaya hindi makaimaya sa gino. You know? And then the last one, way of, uh, of being wise in the use of our time, this New Year 2021, is being faithful to little things. Being faithful to small things. Hindi lang nalagko. Kundi nga masapuan man kita nga matutong sa mga magagmay nga bagay kung kasi may mga ya, ah, hindi ko na. Hindi na ako daya kay daw ka gamay man na sinaya. Luya kuya nga, nga uh, maghimo kuya sa isa ka bagay nga uh, makita sa madamo ng mga tao. Luya ang lam, lim, for, me. Hindi sila iya maghimo sa mga bagay nga uh, halimbawa may isa ka na kinanglan bulig. Tinanog Bulig nga ko na siya, why sing, iba niya, why kay balos na ginahimo ko tigado na yan. Luyan ko nga kung may himo ko nga makita sa madama uged nga magpopular ako. But that is not part of doing the will of God. It's good that we are uh, doing big things but give importance also to being faithful to little things or small things. nibla Hindi, nakuha nyo na. Uh huh? So stop and reflect or make an inventory of yourself. Ask yourself again, am, um, am I just growing old or am I growing up? Do some sorting. Sorting ba Kaya na nag-sort ako sa ako mga papel. Namo sa mga papel kita ko nga, hindi na niya, Why na niya? Pilak na niya. Te, eh, ko na eh. Why na mo? Ginasort na ako niyang mawiran ko lang. ti mo, hindi isa na nakita ko kayo ng family rules. Hinah, hindi ko namin niya. Hindi ko na yung pagpilak sa basuran. I-share pa na ako na sa ako wali. So, sort. Do some sorting. And then, pagka namin, pagiging importante nga bagay, nga luya ko nga mabiling sa inyo. You judge yourself. You judge yourself by in the light of God's word, by the word of God. Ang gamito ni Moya nga talaksan, hindi ang yan na ibaluan, ina ginatawag ng humanistic philosophy, ha? nga ang tao ang munang sentro sa iya kabuhi. Ako iya! Ako ya mag ni, eh. Ako iya mag a kung maayo o kung hindi. Di budlay na iya. Kaya madamo sa mga judgment natin ngayon di humanistic philosophy sa tao na. Hmm. Pero kung Christian kaya, ang ara na sa tunga dira, amo na ang ginoo. Siya ang hari. Kag siya na ang, uh, ano ini, eh, ang yapulong, amo na ang gamito ni mo sa pag hukom sang imo kaugalingon. Ha? Pumakot kaugalingon mo eh. Ano gina sa pulong sa Diyos? Amo ni ato niya final authority mo. Oh. Hindi. Kung hindi batok din sa pulong sa ino, hindi ito mag Ha? Why naman sing guwapo pa dira? So you judge yourself, you make the word of God your your guide. Your judge. Sa iyo pagpangabuhi. Now, kalipot lang sa aton ti onde rin, no? Ah, Alam mo, patamin, sumabutang ay monta. Pero pa isang kabutang lang, ibigilin ako sa inyo. Kaya importante may ini. Do not try to live in a world of fantasy. Hindi nyo na? Living a life of fantasy that we try to escape reality. Hindi na matabo ah? Hindi na matabo. We are living in a world of fantasy you try to ignore it. Oh. Bisa ara na ginada. Kailan da? Ah. Okay lang. Hindi na ano, yan pwede. Ay, kilala gina ko nga mamati ka lang sa iwiya. Daw mula na pirming ginahambal niya Still living in the world of fantasy. Ang realidad sa pangabuhi, huwag niya nga tubang. Ha? sitwasyon sa iya panimalay, sa kabataan, amo ng reality din nga atubangon niya. So, dalag lang iya iya mga plano. Tama again. nawala Na wala na nagkakaigo. Trying to live in a world of fantasy, we try to ignore problems. Ah, wala yung ah, Wala judgment. Wala juice. ah. Kila kita, ya? Yeah. World of fantasy na nga pangabuhi nga po ka nga o, o, ay Diyos, o, ay kilala sa Diyos, huwag sa pahukom sa Gino. That is a life of fantasy because the reality is there is God. The reality is there is judgment. The reality is you are going to face God and give an account. Do not try to live in a world of fantasy. When you refuse to believe it, you refuse to believe it. Isa na muna na. Ti baru ni kunura coronavirus ini. Abi ko ni kau ya, ya just living in a world of fantasy. Ah, why virus ah? Ha? ha? Te, eh, di kay mo ya magamit sang uh, mask mo, ha? Uh, kung ga di to ka ginutok, di ikaw permi. Kaya mo na ya, why kaya ka pati mo? Ha? You're still in the world of fantasy nga mo na realidad gid nga may virus gin halagaw. <laughs> And you have to observe the protocols. Sundon mo gina kaya makabuli na sa mo. but you, you refuse to believe it di kaya magamit sa mga mas na ina no listen we have an appointment with the lord one of these days we're going to face the lord and we are going to give an account of what we have done When? I don't know. In my case, siguro tilapit na lang. I'm uh, almost 82 years old. I still want to live longer. Hope to live up to 90 maybe. Huh? Pero ay makukay balo. Ay, ikaw ay man. Damos nga ako ang mga contemporaries na naguna na sa akin. Na ako na nga nabinin. So I have to realize that, that death is very Relati reality of life is Death, life is very short. And death could come any time. So, this is the message of the Lord for us this new year. And may God bless this to all of us today. In Jesus' name, amen.